Eh, ah, asafarao ah, ndakulandirani. Tifike, tifike. Eh, ndithu, ndithu. Sindikhoza kwalira. Eta kwedirani, kwedirani. Eh, ndi malo ano amenewa ndithu. Kaya muli bwanji? Iya, ndili bwino. Kaya no, muli bwanji? Ayi, ndili bwino. Ndathokoza. Ndithu, ndithu. Eh, kaya pamuzi pano? Pamuzi pabwino. Kaya kunyumba kuli bwanji? Hayi, kunyumba tonse tili bwino. Chabwino. Nakuyitanitsani ife, ah. Eh, tasowana. Tinasowana. Eh, tasowana kuba. Wiki yatha ija wasingoti balala. Nanga si misala ijatu pamene yafikira paja? Eh. Ayi, ndiposauzana pamene paja kuti umuwandikire akuvulaza. Kwambiri. Eh, kudambo kuti munthu tamutenga bwinobwino kubwera naye pamene paja, dokta aja ayesesa, Dr. Maria aja kupangapanga, taona kuti iyayi, wavumbulukanso. Azimambosi mutangwira basa anaponyani mmanja, eh. Eh. Ndithu, ndithu. Mfumu. Etu. Iye akumano amene ujayo peno afika paja, tipanga nzeru ina yakuti chifukwa kuti timulekereyo nchija. Iya, sizikhala bwino, sizikhala bwino mfumu. Pamene paja zizingoti wina mwina olo kungokumana ndi mwana mwina sa Eh, amvulaza. Amvulaza. Eh. Amvulaza. Ndithu. Pamene pakufunika mfumu muganizepo nzeru yabwino. Ndiganiza nzeru yabwino. Musadandaule. Ndithu, amfumu. Fa atola chalephera, tipita njira ina. Ndithu. Ndithu, mfumu. Ine ndakwira nani. Eh, chabwino mfumu. Munimvetse? Eh. Sokutana ndi nkhani ya kampani kwanu mmene zikukhalira. O, kampani kwathu? Kampani wanu ndi bwana wanu. Chabwino. Zomwe mpangazo, mpanga zopusa kwambiri kampani kwanuko. Tikupanga, ndikupanga ine ndi abwanawo? Kampani yanuyo ndi bwana wanuyo ndinuyo, mpanga zopusa kwambiri. Ziphaso za anthu zili kuti? Eh? Ziphaso za anthu zaunzika zili kuti? Kuti afumu, nkhani imene wakuza ndani? Musapeza kuti mungapange zinthu zachinsinsi kuti sindingadziwe, boma sindingadziwe. Mupangawu ndi mlandu, mwamva safalawo? Iye ndimakukhulupirirani, koma inu mungamalolere zopusazo? Magula ma ID anthu kuti mupita nawo kuti? Tandiyankhani pano. Amfumu, nkhaniyo ndikuivomera, koma sikuti ndi cholinga changa yayi. Amfumu, ntchito ndiyofunika. Ine kungoti ndisemphane ndi maganizo a bwana aja, ntchito andichosa. Bwana uja anatchuka ndi kuvuta Jakuzi Mora, palibe amene samuziwa, aliyense amuziwa. Ife kuti titeteze ntchito kubuli kuno tingomvera malamulo. Ndiye apapo poti nkhaniyo anthu akuwuzani, eh? Chofunika nchoti inu ndi ine, sikuti mundikalipire yayi, koma tingokambirana nzeru kuti nkhani imuyendesano bwanji. Koma musanene kuti munali ndi ine, zindisokonekerabenso. Asafalawo, ine ndi munthu wamkulutu. Chabwino. Mwanimvetse? Eh, afumu. Ndakwiranitsani monga ine ndimakukondani kuti ndimve umboni weniweni. Anthu anditsina khutu. Iniye munthu bwana ngati apanga zopusa zoononga dziko, musapakhale patsogolo. Mwanimvetse? Chifukwa uwu ndi mlandu, muthamangidwa inu ndi iyeyo. Mwanimvetse? Ziphaso za unzikazi Ine mverani, sinamalize. Nasumanena kumangidwa, ine ndingamangidwe nawonso? Akatenga ndi ndani? Amapita ndi iyeyo? Eh, ndineyo. Oho, pamenepo mudziwe kuti chiphaso cha unzika cha munthu ndiye moyo wake umene uja. Mwanimvetsera? Chingamuthandiza ngati pali voti kuti aponye voti. Chomuonesesera kuti ehe, ndi nzika ya Malawi. Malawi. Ndi chimene chichi. Chimene chichacho pena paliponse. Ndiye mukamulanda munthu uja chifukwa cha shuga kandi chimanga. Zonsetu ndi abwanawo. Eh, ndiye ndikuona kuti khalidwe imene utheretu. Inezo di inuyo mwandiwuzanso, mwatsimikizira, sindingamuuze. Ndipita ndekha. Eya, ndipo asayerekeze kuti ndine ndanena. Ndipita ndekha ndi anthu ena, nthumwi ziwiri, zitatu. Chabwino. Eya. Mfumu, pamenepo muchita bwino. Ndipo asayerekeze kuziwa kuti ineyo mwandiuza ndipo ndavomera nkhaniyo, mwamva? Bwana uja ndi wankhaza. Chabwino. Amfumu, musamusiye. Chabwino. Jakuzi Mora ndi wachabe. Chabwino. Olo kuntchito kwathu konse palibe amene wantchito amene amamva naye kukoma. Chabwino. Waukali. Iye musadandaule. Mbava. Ineyo mene mwandiuza chonchimu. Dziko lokhala lathu, iye uja azibwera, aziti azilamulira muno, Iya. ife tizifinyika chifukwa cha iyeyo? Ayi, ayi, ayi. Kubweresa kampani kuno ife tikhale akapolo? Sichifukwa. Iyayi. Iye afuna business. Dera lino ndi lathu. Ehe, eni nthaka. Amfumu, musayinyengerere na imeneyi. Eya, musadandaule. Ine ndanena kuti ndapeza umboni kwa inuyo. Inu makatenga magula. Sangakane. Apapo zakhala bwino. Inu ndi ine kuti khani imene lichi lisike. Lisike. Tinyamuka pano, tipite ku polisi, mwandimvetsa? Eh? Tinyamuka pano tonse awiri, tipite ku polisi, mukafotokoze bwinobwino. Ine ndabwera ndi nkhani ndi abambowa, amatumikira ndi bwana amagula ziphaso zaunzika, ndi bambowa ndi mboni, amatumikira aboma ndi apolisi, apeza umboni weniweni, mwandimvetsa? Musade nkhawa iyi, inu sizikukudzani ayi. Pamene pamvu pangakhale poti sipakhala bwino, ndiponena kuti inu ndine pite ku polisi. Eh? Iya, Ndipo sikanena kuti iya, dikirani kaye, muvalabe, tusiyani kaye. Tikuyambirana, mfumu. Eti? Sikuti tikusiyana ya. Iya. Komano zonena kuti statement imeneyi ndikayinene pamaso pa polisi, muganiza kuti ine zinthera bwino? Musadandaule, ndati musadandaule. Ziphasotu sikuti zili ndi ine. Ndi ndiyeyo. Ndiyeyo. Musadandaule, tatiyeni. Kutiko? Tadikirani kaye. Sitikachedwa. Iyayi, sekani kaye tu, chabwino nyumbamo. Mnyumba mutu ndatseka kale. Oh, chabwino. Tsopano tipange chonchi. Inu mwina muzere uko, ine ndizere uko. Iya, tatiyeni, asafara. Ah, polisi, msonde. Apolisi sanayang'ana kuti bwanji, amafuna aone mumina kuna muna kaine. Wengi. Eh? Ulipo? Ndilipo, tumukongo watu kumuzi. Ndili kumuzi. Koma nde wakula tumakapi. Eh? Mpaka na nyashi. Yeshi njani? Usaziziwabe sono umenewo. Apo toko ndikuthamangira ku stadium. Anthu apanda chima kutoko ndachedwa. Oh. Anthu apita kale kale. Ku stadium uko kuli chani? Eh? Ku stadium kuli chani? Akulandira chimanga lero. Oh. Kutoko apo toko ni matama. Iye sono inetu foni ndilibe, nde ndangoti ah, ningodusa kaye kwa magaku, chifukwa ndimafana ndikafikire kwa chimwene, nde ndangoti andidusire kaye kwa magaku nimuuze kuti ndabwera. Eh. Komanso luka nembo poti wanabweka fundo siku anandiyimbira foni. Ndipo kusonkoseka kanati upiteko mungotani nkoseka. Etu. Oh. Sono iwe ndiye wangobwera bwanji? Iye sono ine ndalembera ku Waterford. Ulemba zota podi? Eh, nalembera, ndi anandiuza kuti ndibwere lolemba ndikhani ma interview. Ndiye Lolemba kubwera. lake lili. Iya, lolemba lomweli. Moti ine ndimafana ndifikire kwanuko, cholinga chokuti ndichani, ndikakwana lolembalo ndipite ku ma interview. Ndipo ti apapa watero chabwino, ndikangofikira kwa amalume. Eya, ugozo kafikira foni nganazo kuti upite ku nyumba. Ndakuza kuti nkoseka. Oh. Munthu amene ampasiyaso makiyo walawira kwapita kuti Wapita sukulu ku foni ine stadium. ndenda chokawa kale ku nyumba. Unali pena pake, ndiye ndamusira makiyi, wanyamula, wapita Pena nawo. pake iwetu iwe. Anthu ukuza kuti mapanga za ntchito zina zake papapo. Okay, chabwino. Ndi apapa ndeti zingopitira limodzi kuti ine ndikafikenso kwa amalume. Tikasiyane ndetiye. Eh, bola mwazi wakuti ndabwera, ndikanati ndisabwere simukumati. Ayi, ndoti ndikachoka uku ndikuyimbira Amandiuza. foni, ndikuuza, ndikabwera ndikuyimbira foni. Chabwino. Eh, ndizakuuzani. Kuti ndani? Kuti mutuwa kusuka kuti. Angumuona hivi. Asafarao. Wa wa wa. Zikomo, zikomo, zikomo. Amapya. Ine. Afumu. Eh. Mbuyanga. Ambuya, ambuya. Eh eh. Eh, mfumu wamwe ndithu. Zimene ndikudabwa kuti ah, ndi mfumu wamwe. Lero. Yeah, itakali basi. Ndena nga size imene ndine kuti tiloweso ngati. Ayi, ayi. Nanga mundu umalowa alendo ali pano. Ayi ndi. Afumu bwana. Ine TV nono asafara. Kayo muli bwanji? Ayi, ndili bwino. Chabwino. Eh, amapu yaso muli bwana. Ine ndili bwino kai. Ndili bwino. Zikomo. Eh, mwamuno. Ambuyanga. Muli bwana mbuyanga. Yeah, tili kanani. Ayi, ndili bwino. Zikomo. Eh. Zikomo, zikomo. Pepani tu, ndinali pantunda pa grocery pa. Eh, ndati andikayang'ane machesi pamenepo. Eh, tu. Aya, tutafika swane bana natuza kuti ah, safarao pantunda pakuona nyani akuona majesi. Eh, musadandaule iya. Ah, chabwino. Eh, tamakufunani kwambiri ndi afumu. Eh. Afumu. O, ndiye munaona kuti nkhani yache ndiyoti mundidikirebe. Eh, ah, Oh. sanga tili ndi afumu. Oh. Ndiye amakufunani ndi afumu. Eh, chabwino. Eh, pasafarao. Ah. Eh, Asafara. eh, mfumu. Mumbira padzana paja. Ndakuinanisani ku nyumba eh? Zokuzana nkhani ya ku office kwanu. Eh. Eh? Zimene mukuchita ndi bwana wanu. Zomagula ziphaso. Ndiye timafuna tipite ku polisi, nalite tipite ku polisi kuti tikafotokoze. Then makanakana, munakana. Nakana. Ya. Ona ndi- Timakokana kokana kwambiri. Ndiye ulendo uno ndatenga zibambo awiriwo, amapuyawa ndanamkwati, kuti atiyeni kuno tithandizane. Mutu umodzi susasadenga. Mone. Ndiye ulendo uno tifalikire kwa ofisi kwanu, kwa bwana wanuyo. Pange chonchi, afumu abwera pano ndi ife kuzatiuza kuti, "Oh, tiyeni kwa Safara." Malingana ndi nkhani imene iyi yabwerera afumu panoyi, ulendo umene kupolisiko munakanapo, ndi aonano kunena kuti, "Ah, ah, tatenge tapite nawo kwa bwana awo konko." Ndiye pepani, afumu amati akayankhula, ah, ambuye, pamene popo ndiye kuti ayankhula si afumu. Apa tsopano inu mumvere ndi chigamulo cha afumu. Iya, ine ndamvatu. Afumu osolakwa iya, mwamva iti? Mutu umodzi, amanena akuluakulu kuti mutu umodzi susenza chani? Denga, eti? Pamene mukukangana apa, mukundisenzesa ine denga, kukhala ngati denga ndilanga ndoka, pamene ntchito iyi si ine ndekha ya. Mwaona iti? Inenso sindikuti ndikusunga ma ID nyumbamo, ayi. Mwaona? Ndiye ndikuwuzeni ubwino ndinalolera ine. Amati tikalipezera kuti munthu atumidwa, wabwera ndi ID imodzi, timapasidwa 5000 kwacha. Mwaona? Mwaona? Ndiye kuti tiyelekeze kuti mwapeza ma ID aja 20 times 5. Ya, 100,000. Ndekuti imene yoyo uthandizika nawo. Mwaona? Sono ife tinaona kuti, komanso muone ubwino wina, zisankho zakale zija iti, anthu amalembesa, mwaona iti, amagwiritsa ntchito ma ID aja. Sono chisankho cha lero, ma ID sikuti afunika kwambiri ya, nanga si analembesa kale? Mwaona? Ndiye anthu amene wawa, sikuti ma ID wa anthu angalephere kuvota chifukwa choti tatenga ma ID wa Komanso problem yayikulu si yanga ya, ndi yabwanayo. Ena tonse tangothandizira kuti tipeze kangachepe, koma no bwanayo, amfumu, ubwino wache akuziwa. Ndikudulere pamenepo. Anamkwanja. Abwanawo ali ndi mlandu wawo woti akayankhe. Inu otumikira zoyipa nanunso muli ndi mlandu wanu woti mukayankhe. Anamkwanja, tiye Ndikireni timvesesani. kaye. Farao, chifukwa tikuwuzeni, bungwe la MEC ulendo uno lapanga ndondomeko. Mwanimvetse? Chifukwa mbuyo muja anthu amene analembetsa, ena amakhala amwalira, ena amalembetsa zakuti zakuti. Ena anasamuka. Ena anasamuka, kana panga by election. Ulendo uno akuyenera munthu akalembetsenso ekhayekha amene chiphaso chaunzika. Chabwino. Mwanimvetse? Zoona. Ngati ulibe, chinatayika, ngati unapita ku NRB kuchikolembetsa kuja, Kolembetsa kuja, kuti atipatse ma ID, amapasa pepala. Chabwino. Yonse kuti iweyo tayakeyo yolembetsa ikakwana, ukalembetse. Ndeno chishango chenicheni cha munthu, Chida cheni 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 cha chovomerezeka ndi ID. Ndi inuyo ngati magulira magula zimenezo kwa anthu, ndikulakwa kwakukulu, chifukwa anthu sangaone ponye voti, mwaphera ufulu wawo. Mwanimvetse? Tiwaleza kale misasafalawo, musimakhale mbuli pakalembera wanyuwani. Chabwino. Pene bungwe lanena mfundo zonse, tiye titsatireni kuti yakeyo yakhale ovomerezeka kuponya voti. Chabwino, mfumu. Mwanimvetse? Chomwe ngati akupangani sina amalako kanani, koma nokha mutadzikana nokha, ngati mwagwisa chiphaso Khanga chanu, talakwisa tokha. simukaponya voti. Maone? Ndi ponya voti ndi ufulu wa wina aliyense Chabwino, mfumu. kusankha anthu oti atiyendetsere. Ngati Amalawi Tsono ngati ifeyo, inu mukanika magula ziphaso, mfuna anthu aponye voti, ya, sizikhala bwino. Zimene muchita niuzi, mulepesa anthu kuti aponye voti. Mwanimvetse? Ngati apanga ndondomeko yanyuwani, tiye titsatireni. Fresh, fresh, Fresh. Fresh registration. Mwaona? Oh, khanga di Fresh registration yatsopano. Yanyuwani. Yanyuwani. Kusiya zakale. Fresh registration. Ojengo chache ndi chimene Fresh registration. Ndikupeza ndi Safarawo ali mmodzi moyo waphera anthu. Amufulu. Ndiye poti afumu anena, tiye tisateni zimene afumu anena. Ife tinyamuka panthu pita kuti Eya. ofisi kumweko. Nkhani Ndakumana naye. kumene afumu tikandikayi, musanapite, mukapita mmene mulilimu yakuzimola straight, simukakumana naye, akathawa, sakatuluka. Bwanji? Chimene mungapange, plani yache, choncho akachita mantha. Plani yache, inu mupite nokha kapena iye ayi, mutenge azimayi, akatuluka. Acha. Koma awiriwa asapite. Asapiteko anakwanja ndi amapuya asakaonekere kuti Chabwino. kumeneko kwanja kuzimolako Ya, kuti pasanzere yambiri. muziwa ndi oyipa. Apite ndi azimayi kapena apite okha. Chabwino. Eh. Komabe inu mungokhabe kunena kuti nkhani mutenge. Aa, inu mukhale phema ba takambana kane nkhani zake. Iyayi. Mabuya kodi bwanji? Koma Anakwanja mwende bwino. ambuye tiyenda bwino, koma inu mwasala pang'ono kumangirira. Nkhani yathakale apa palibe zomangana, inu muzimvesa zinthu. Ine ndi m'bale wanu wa muzimo muno. Ngati kwere simolo. Aa, muzimvesa zinthu. Inu mfumu akupita tamapitani amwino simmamvesa. Karibu wetu. Odi. Odi. Eh. Kati ndi alamu. Eh, twalamu. Ninali uchipinda kukonza zovala zangazo. Chabwino alamu. Inde. Zikomo. Takulandirani. Zikomo twalamu. Khalani pamene pano. Ine malo anga ndi omwewa. Ndomwewa. Inde. Ndi mapakondadi. Eh, mumba makondadi. Titi mwadzuka lamu. Ndadzuka tuka inu alamu. Kaya kunyumba. Ayi, kwabwino kapa khomo. Ah, pali bwino. Zikomo. Zikomo. Zikomo kwambiri. Zikomo. Alamu tinenda kupezani. Eh. Nkhani ya Zubeda alamu. Kuti nawo bwanji nkhani ya Ah, Zubeda. ino alamu mukaka kalimbana ndi imeneyo alamu zona. Inu muli alamu anga. Kalimbana naye ndithu zona nkhani imeneyo. Alamu, osati tikulimbana naye. Amfumu ine ndi amene andibweresa kuno. Kuti mubwere. Mtima utandimenya pa. Inde. Anandiyitana mfumu. Inu somukudziwa kale inu kuti alamu anga mungaenda naye kwa fumu zona. Mungapita naye kwa Sini mazuwa chimene amandiyitanira. Ndiye nangonyamuka ndikupita ndikudabwa kunena nkhani ya nda ya Ya. Zubeda. Eh. Kuti inu alamu anakusunga ndani msikana olumala nyumba. Nkhani imene mukuti nawo chani ndi afumu Ah. aja Ayi. potengera kuti inu ndiye nda ndi alamu anga. Inde. Ndiyene ndili njira ndati ine ndikuyenera alamu aja nkhani imene tingoyivomera anthu kandi afumu abwera mtenge kuti ndipepukidwe chifukwa izizizi ni mlandu. Kulonda kubisa basi alamu. Ayi. Musaka kuendesa monse muyayi. Kulonda kuzibisa basi. Eh. Alamu nkhani iyi kukula pang'ono pang'ono. Ayi. Muzonse ngati ukuziwa ndi kuti swasija linatani aziwa nkhani Ayi, imeneyi. sakuziwa. Sikukula tu alamu. Palibe. Alamu ine ndikuwuzani kuti amfumu nkhani ya Zubeda iyi Zubeda ampeze apa. Ah. Aiziwe bwinobwino kuti Zubeda ndi Amupeza ali ayi. Ayi, palibe alamu. Iwo kwenda kuchaulalikira lero mwana mwanga chaulalikira monse. Inuyo mundimvesese. Eh. Sindikulengeza dziko lonse lindine ayi. Ayi. Koma amfumuwo achitanso kumva kwa ndani kwa anthu ndi alamu izizi tizione kungoyereke kusunga mwana olumala mnyumba kapena kantweleti kambafa kuti asamoneke kugulu kwa anthu ndi mlandu wopsa umamangidwa kusefa somuna moyo konse. Palibe, si mlandu alamu umenewo. Kumphera tufulu munthu. Si mlandu iyi. Ineso Kulibe mlandu. Ndiye ndikuwuzeni lero alamu nkhani iyi sinu mukuti mlandu kulibe. Ineso ndatulukamo. Kulibe mlandu uyi. Ndatulukamo komanso nkamachoka pano ndikupita kwa mfumu koza kuti Zubeda ali kuti ali kumene kuti. Achampeza ayi. Alamu tinu makhani makani. Ayi. Agalu. Palibe pakati. Palibe. Iyo zabale za mtundu wathu iyo ngwalo yero kuti ulu mlamu. Osati kulowera koma pa nkhani Kukwatira imene ndi ubale sindisiya. Nkhani imene ndikuwuza Ayi. ndisiya. Simene Mwamve? zisokeni ni Apa tumba so kwa fumu Palibe pita Profesa. kwa fumu pita. Mukamangidwa. Ndikamangidwa ayi. Mungakolowera mtundu wa ine Basi mufuna mwana afere nyumba. Afa ayi. Akakumangana Umangidwa ndiweyo. Umangidwa ndiweyo. Muchite makani ano. Umangidwa. Yuko ndi okwatidwa. Ukwalowera mtundu wote. Yuko ndi okwatidwa. Sini timangidwa ayi umangidwa ndikausiya iweyo. Ndikausiya iweyo. Ndikausiya iweyo. Madzuka. Ah, nana tadzuka kainu. Tadzuka. Zikomo kwambiri amai. Inde. Cha mulipo eti? Ndilipo. Zikomo kwambiri nana. Mukupita kuti? Ife tikupita pa sukulu. Kusukulu? Yoti nkhani yoti tikalembese. Ah, Malinga. muyazona? Etu. Ii. Ndithu ndithu. Etu nana. Inde. Tipatsani wapa mkono. Inde. Eh, nanga uja adali patali. Adali patali ali kunyumba. Ndithu ndithu. Eh. Eh, khaya muli Ndiye bwanji. chimwene mwadzuka. Tadzuka. Etu. Mukupita kuti apapa? Kupita pa sukulu. Eh, Tifuna tikalembese. mukalembese. Eya. Tikalembese. Eh. Eya malinga kukonzekera malinga ndi chisankho chimene chikubwerachi. Inde. Ndiye tati ife tikhale ndithu anthu oyambirira. Oyambirira, eh, oyambirira, eh. Ndiye ulendo utu. Inde. Ndithu nana. Chabwino. Eh, nana. Nanga ifeso tipita nawo kumeneko. Inu masana amene mukufunika kupita. Uku kweri. Eh. Ife maiti athu Tita. anabweranso mabungwe ena. Anatitengera ma ID athu kuti kuli chimanga uku tifuna kulembesa, ndiye ma ID ache napasa kuti ndilandire chimanga, ufa, ndiwo ni mchere pamenepo. Mufuna kundiuza kuti apa ID mulibe? Ndilibe, ali komwe Blantyre. Koma tsopano pamene popotu, nana, ndifuna ndikukonzeni. Inde, inde. Zimene munachitazo, kuyambira inu opereka ID yo ndi otenga ID yo, ndi mulandu. Ni mulandu eti? Ndi mulandu waukulu oti aboma atangoti adziwa kunena kuti munapanga zimenezozo, mutha kuyimbidwa mulandu nkumangidwa nazo. Koma sindindekhatu. Anthu kaya mukhala 1000, mumangidwa Koma basi. anthu onse atu anatengedwaso. Ya, komano ilolo sivuto iya. Inuyo mukuona kuti ID mulibe, mupite ku sukuluko. Ndipite eti? A NRB ali konko. Ali konko. Ya, a NRB aja akafufuza mmachini mwawo Inde, inde. kuona kuti kodi nana alipo. Alipo. Ngati mulipo, akakupatsani pepala. Konko, eh? Pepala limene lolo limene mutapita nalo kukalembesera uko. Ah, pamene mwandiuza. Ndiye ngati muli ready pamenepo, titha kunyamukira limodzi. Ah, ine ndili ready ndithu. Ndithu, ndithu. Tipita Nana. tonse. Ayi basi, tiye tinyamuke. Tiyeni tinyamuke. Tikakuthandizirani zimenezo. Inde, tiyeni. Koma zimenezo osazachitanso. Ayi, sindichachitanso. Zimenezo musadzayambirenso iya. Apapa chikhale chitsanzo chamuno, chikhale phunziro, musadzayambirenso iya. Mwandiphunzitsa kuti Apapa ndiyambiranso iyi. ndikufuna ndikuwuzeni kuti katsekeni nyumba muja Ayi. kuti tizipita. Muli mtsikana anga amene muja. Nyumbamo? Nyumba musindikatsekayi olama uja ndinaye ali nyumbamo. Mtsikana olumala? Inde, ndinaye ali nyumbamo. Ndiye iye savota? Ah, ambakavota ndizisonse ndiyonse olumala omwe ndinyamulenso ndipite naye konko. Mwati bwanji? Ayi, ah, ndingakwanisa unyamula ndimbale ndipite nayenso konko. Mayi tu inu muzamangidwa. Akhali Inu pati ukaidi momo. ukukuita nani? Iwaja anthu olumala aja ali ndi ufulu oti nawo atha kuvota. Sikunena kuti apo ti ndi olumala, mwakuti mwakuti awasavota, iyayi. Iyayi. Anthu ambiri tungakhale tikuyenda mmene mwapalira inu, mutha kumaoneka ngati ndinu anthu abwinobwino, koma muli olumala. Mukuona. Koma chifukwa timwavala, ife osadziwa kuti kodi ulumali wanu uli pati. Mmene ndilili inemo, osadziwa kuti mwina ndili ndi kulumala kwina kwake kwena kuti inu simungadziwe iya. Ndene sindikavota iya. Sono uyo ali ndi ufulu pakali panopa. Mupite mumtenge, tikudikirani pano. Mupite mukambereke. Ndikuthamanga Mupite apa. nayenso. Komanso m'mudzi muno, ngati mukudziwa kuti muli anthu ena amene ali ndi ana olumala, khandi amuna awo, khandi akazi awo, khandi mwana wace amene wakwanisa zaka zonena kuti akalembese, amene wawo ali ndi ufulu akalembese. Chabwino. Ndiye aliyense amene ali ndi mwana wolumala mudzi muno, mumuuze kuti akalembese. Akalembese. Pitani mukantenge. Ndikuthamanga Ndikudikira. apa. Zikomo kwambiri nani. Ndikuthamanga kale. Alesa ndi ufulu Ali ndi basi ufulu. olembesa. Ali ndi ufulu. Kupita naye Ayi, limodzi. ayi, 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 olumala, olumala, olumala Si wacha. azimayi, sina nkazimayi. Olumala, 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 olumala alibe ufulu? Nthawi ndeti naye. Kwambiri. Ah, tikapanga. Ndipo kwambiri. Kumano zimene jamanina amayi aja zoti iyayi olumala Yeah, kutoko anthu ngati amene kuphera na ufulu. Ndamira ndi ufulu kwambiri. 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 Ndi anthu, ndi anthu. Ayi, amene wasauka. Asakavote basi. Ukavote basi kuboma. Paya kutasangalala kwambiri nana. Nawonso ali ndi ufulu amenewo. Ali ndi ufulu, Tikavote tiyeni basi. ukavote basi. Tiyeni basi. Iye. Ayi. Tiyeni mukavote. Yeah. Odi, odi. Tasira kai. Takupezani. Palenga ni nkhani jena za nakuita ndisili kunyumba. Yokuza ni mwana olumala. Ndenda bwera kudzaona tsopano. Patawira nakuza ni mbwere mundu izo sanja zake. Paka napa. Amfumu, mwana yamakhala nyumba momwe nimukutokaika. Mulibe mwana nyumba. Mulibe mwana santu. Mulibe. Mulibe mwana ari nyumba. Tabwera udzafufuze tokha. Komanso afumu, anthu oswa ngakhale aboza. Anti abodza. Saboza chiso kumene. Udziwe kuti munthu olumala amutsekera nyumba nkumphera fulu wake khala ali mundende kale. Mwalipeza? Ndiye pamene kumwana ziganizo zija. Pa dziko lonse Mulibe mwana. Mverananana. Pa dziko lonse lapansi. Kusunga munthu nyumba monkakamiza mantsekera. Olumala ndi mlandu, ali kundende. Mukuyenera kumangidwa. Mukusunga ali ndi ufulu sopita ku sukulu, ali ndi ufulu kuti azituluka sichesa ndi azake kunjaku. Ndiye inuyo muli busy kusunga mwana nyumba, muganiza kuti mwana yakula bwanji mwanzeru? Ndiye mwana angathaure alipo nyumba mwaupundukana, singadamusunga, ndikadamusiya poyera pakuti acheze. Ndiye inuyo nkhani tayimva kuti inuyo mwanayo mukusunga mkatimo. Mabvira mufoni. Anana. Mukubvira mafoni. Inu timukuona ngati bantu abwera kusacheza ifeyo? Sabazacheza anana. Ifeyo anthu atiuza kuti anthu anamona mwanayo. Anthu akuzani pa foni. Mwanipesa? Foni yake iyi. Siyomwe iyi. Ife tisiza Mbagulitsidwa. Kodi mukuona ngati Ayi, taimvera pa foni? palibe. Nkhani tayimvera kutali ifeyo. Mwaifira mafoni, simunaifire Oh. Simafoni iyayi. Eh, Anana. mwaifira mmafoni. Ifeyo tisaka Tilowa nyumbamo. Ndipo ndikuzani ni makati baibulo ti tilowatu nyumbamo. Lowani. Akunamizani anthu. Mukapeza kusani. Mwana atokumabisa anana. Eh, lowani. Lowani ndakhala ndakhala pano. Mubwere naye mompano. Ine ndakhala pano. Katisakeni mmenemo. Mukamona mubwere naye. Zubeda. Zubeda. Mulibe motu. Ayi, ali momo. Tengeni. Zubeda. Sayankhula. Zubeda. Kumene ineyo anthu amanena kuti mwana amamuona pompano. Zubeda. Atiye. Mfumu. Mwana wambisa bwana. Eh. Mwana amene iyi. Ngokumabisa. Ukati mwana amene- Ake sana mwana amene. Kutoni. Sana pesa nyumba. Ulibe mtu uyu. Nafani kusema mwana kukhala sichipinjo. Usitusa. Eh. Amayi mwana akasambo kaise kapana. Iliyo mbisa. Bola kapera. Mwamona. Nyumba mwamona. Mupira ufulu mwana. Mwambisa mwana. Utampera ufulu mwana iyayi. Ulibe wakuti wakhala Tibweraso. Kuchedwa mwana kumbereka. Tiyeni basi. Tiyeni agire ntchito zina. Koma mutanga changalo mukachamana kumakamusiya ka. Okay. Chabwino. Muchamtenga mukachamtenga kupita naye kusukulu. Eh. Yambika tsopano imeneyi. Yamba. Ena ndi amaswera kwambiri. Agazera ngasake momwe angampeze, sangamuone iruya. Amulephera sadamuone. Zibeda. Anthu adabwera momwe kukuitana kwasa kuvomera bwa? Wachita bwino. Avutika amene aja.